Ari Akaik, pukua 12 nan lah masuak, urang Bulalo nan manembak. Di Payokumbuah luko tantara, tapi jalan dek malawan musuah negara. Bang Ujek, Ramli nan bek tagama. Ai nan kanduang salah cameh, ko tak salasai doh di siko, baolah ka rantau jauah, di rantau niaik dilansuangkan, nak pueh ati, urang nan tingga, Bang Ujek Ramli ai. Ai, Bang Ujek Ramli janyo alai, ai, ai. Gadang tak siun lubuak aluang, jalan kureta tujuah lampi, ka kida labuah oto, ka suok labuah nampang, di muko kantua wali nagari, Mak. Malangnyo denai punyo untuang. Dahulu badan cameh kayo, kini tak dapek salang tenggang, bakeh takabua, Mak. Dahulunyo nai, ai, ai. Oh, Bang Ujek Ramli, ai, ai, ai. Bakeh takabua dahulunyo nai, Mak. Ai, ai, ai. Iyolah, yo. Ai, sanjo parang lah usai, Bang Ujek Ramli. Dari Makassar, 500 ribu. Iya. Nan babaliak usah ka tampek, misuak musuah diadang pulo, baitu tekadnyo palawan. Kasiah lah lamo tabangkalai, janji lah arek tapabuek, kok lai di dalam niaik juo, Bang Ujek Ramli ai. Ai. Oh, bilo juo sampai ka nan emak. Ai, ai. Oh, Bang Ujek Ramli ai. Ai, ai. Pabilo niaik basampai ka nan emak. Ai, ai, ai. Tu yo, baranti dendang samantaro dulu. Iyo. Tu. Jadi dunsanak kasado lai nyo, 50 ribu dari Uda Basa Sakato. Nomor rekening ado di Mak Sati, Uda. 55420102792153 9 BRI. Nah. Ya, 500 ribu dari perbatasan Timor Leste, alias Pak Uje Ramli. Semoga menjadi amal ibadah dari banten partamo tibo, nan kaduo dari jiran Pak Madi Sutan Lantari. Ha, tu. Itulah. Mak Freddy minta lagu Baburu Babi, cek yo. Ha, ba dek Mak Freddy tu. Ha, 500 ribu dari Makassar. Ha, lo leh. Ha, Mak Freddy jo mintuo, itulah, masuak ka tibiang Mak Sati. Ayunkan bana Pak Uje Ramli tu, boy. Kecek Pak Zulkarnaini dari Palu, kalau buliah istirahat. sabanta du, Cikgu. Kito bae lelang kue sabanta dulu, alah bara isi katidiang nan ado, buliah tambah sajo nan ka kito cari lai. Atu ah, 100.000 dari Samarinda, 500 dari Makassar. Ah, tolong dicatat, sekretaris. 500 dari Makassar, 100.000 dari Palu, 100.000 dari Samarinda, 50.000 dari Uda Basa Sakato. Ah, bara lai?